Вӑрнар районӗнчи Уренгой, Помары, Ужгород ҫӗрайӗнчи газ пӑрӑхӗ сирпӗннӗ вырӑнта юсав вӗҫленнӗ. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫул раштав уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче кунта вӑйлӑ пушар пулнӑ. Ҫак пӑтӑрмах тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫулӑм сехет ытла алхаснӑ. Сывлӑш вӗриленнӗрен ҫывӑхра пурӑнакансем самай шикленнӗ. Тӳрех МЧС звонить турӑм. Ҫамрӑк-ҫамрӑк тесе пӑртак сассипе хӑраса илтӗм те лайӑхах пулч. Тӳрех 112 звонить турӑмӑр. Хыҫҫӑн машинсем килчӗҫ. Веҫ хитре вӑхӑтра ӗҫлерӗҫ, веҫ лайӑх турӗҫ. Пур служба та ҫитрӗҫ вӑхӑтрах. Халӑх, конечно, хыт хӑрара. Хамӑр пурте кам хӑйне май ӗнтӗ. Кашни хӑйне май пӑхаҫ тем пек япаласене. Газопровод вӑл пирӗн яла кӗмест-ха. Пирӗн урӑх линипа пынине вӗсенчен хӑраман. Мӗн ҫуралнӑ темпех ку япалана курса ӳснӗ те-ха. Ҫав хӗлле пулнӑ латнӑ, еще ҫулла пулман. Ҫавӑнтан кӑна лайӑх пулчӗ. Пушар Шӑхальпе Нурӑс хушшинче пулнӑ. Уренгой Помары Ужгород магистральпе Ҫӗпӗрсен Европӑна кӑвак ҫулӑм ӑсатаҫҫӗ. Газ сирпӗниччен унта юсав пынӑ. Ҫулӑмра виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ тата тепри аманнӑ. Пӑрӑх сирпӗннӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ шантарнӑ тӑрӑх, инкекре шар курнӑ ҫемьесене пулӑшу кӳрӗҫ. Ку ялта тата ҫывӑх ялсенче пурӑнакансемшӗн хӑрушлӑх ҫук. Экологи тӗлӗшӗнчен лару-тӑру аван. Тата ҫакна палӑртса хӑварасшӑн. Кӗрхи культурӑсене акса-лартса хӑварнӑ ҫӗр лаптӑкӗсен хуҫисене сиен, вӗсене сиен кӳнӗшӗн тӑкакӗсене саплаштарма пӑхнӑ. Хальлӗхе пӗр фермер ку ыйтупа ҫитнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.